Meara wa Peleng ga Boshone Chifango o latofatswa kwa go amogela koloi ya boleng jo feta go seripagare sa milione ke khamphane ya go tsebega ya dikadimo ye ya manywago le VBS. Khengane Maluleke yena yo a santšeng le molaodi wa masepala o latofatswa ka go tshela molao wa taolo ya ditšhelete tša masepala. Tsheko ya bona e šutišeditšwe go di 24 Mei go fa maphodisa nako ya go nyakiša go ya pele. E ya go sekwa gore ntsheko ya melato ya kgwebo ka polokwane. Molledi wa bosekiši jwa bosetšhaba Mashudu Malawi Zangi o re baemedi ba ba latofatswa ga ba hlwa ba fiwa lenaneo la mafelelo la melati ba lebaganego le yona. Mo ngwageng o fetilego dihok di šetše di swere batho ba palo e fetago 20 malebana le mararankodi a panka ye ya VBS naga ka bophara. Bona ba akaretša moswaramatlotlo wa ANC ka Limpopo Tony Msiza le molaodi wa peleng wa masepala wa Collins Chabane Charlotte Ngobeni.